Bonzour zot tou, setadir grade 9. Zordi nou pe kontigne avek Microsoft Access e nou pe koriz enn devwar, paz 238, exersis 7. Ok? Now, nou get enn kout ki inn demande dan exersis la. Inn dir koumsa, fer enn tab, tab la pou apel laptop. Ok? E dan tab la, nou ena bann fields, field la so nom laptop ID, so data type li auto number, so field size li 3, e ena enn lot field apel brand, so data type li short text, e so size li 30, e ena ankor lot field apel model, apel price, apel processor, apel screen, apel quantity sold e availability. E sa bann la, kouma nou gete, laptop ID, auto number, brand, short text, model, short text, price, currency, processor, short text, e so size li 30, screen, li double decimal number, enn decimal place, e li number, quantity sold, li number, e availability, li yes or no, true or false. Mintnan, mo pou al kre sa tab la dan Microsoft Access e mo montre zot kouma fer sa. Mintnan, mo fini kre li, me mo pou montre zot kouma fer li. Nou ouver Microsoft Access, tou zanfan kone kouma ouver Microsoft Access. Vwala. Mo fini ouver Microsoft Access pou zot. Ok. E si zot pa kone kouma kre enn table, mo pe montre zot. E mo pe record sa video la. Si zame zot pa konpran, zot kapav reget dan video la. Mintnan, nou pou sey reponn sa kestion la. Kouma kre table? Ok. Bon, panse nou reouver li, nou mal ouver li. Vwala, nou klik lor create. Wi, vwala, zanfan, nou klik lor create, nou create lor table. Vwala, mo repran li pou bann zanfan ki pa'nn konpran, al enpe pli vit. Mo montre zot kouma create table. Vwala, to al lor create, avek ler to klik lor table. Korek, vwala to table ouver. Lerla to right click, to al lor design view. Ler to al lor design view, to donn table la enn nom. Korek? Dizon, dan sa ka la, nou apel table la laptop. Korek? Dizon, mo apel li laptop 1 la, parski si mo deza fini kre enn lot ki pou fer konfizion, nou met li la. Vwala. Mintnan, ki bann field linn dir kre? Linn dir laptop ID. Korek? Vwala. Mo pran laptop ID, mo kre li koumsa. Mo al dan table, mo met laptop ID. Vwala, laptop ID. E so data type li auto number. Mintnan, mo fini kre sa field la, mo kre enn lot field apel brand. Korek? Vwala, mo montre zot kouma fer li, me mo panse sa zot kapav fer, mo pou al enpe vit avek li. Me kot ena problem, mo pou dir brand. Brand ki linn dir, linn dir so data type, li bizin short text e so size bizin 30. Vwala, li short text, me so size 30. Vinn anba, zot trouv la size. Korek? Size, to bizin fer li vinn 30. Li pa ti 255, li bizin 30. Sa so size. Mintnan, to kontigne koumsa. To met so model, model parey. To kontigne fer to tab. To met to model. E so size, li text, data type li text. E so size touzour 30. Korek? Vwala, so size 30. Vwala, koumsa nou kre nou tab. E taler nou pou al met data dan nou tab. Me mo get enn kout, kapav mo fini kre tab la, pou nou pa al tro perdi letan. Vwala, tab la, non. Mo panse mo fini kre tab la. Non. Enn minit ar zot. Vwala. Mo close partou, mo panse mo kre tab la. Ok. Bon, mo ti deza fini kree li pou mo al vit, pou mo retrouv li. Ah, li la. Vwala. Ok, nou kontigne. Vwala, la, mo'nn deza fini kree tab la. Ok? Mintnan, si mo anvi sanz kiksoz dan so design, mo right click, mo al dan design, swa lao, ena sa icon design. Right? Mo rant dan so design. Mo klik lor la. Vwala, ladan mo ti pou reexplik zot laptop ID, so data type auto number, brand, so type li text, so size li 30, model, so data type li text, so size li 30, price, so data type li currency. Kifer li currency? Parski si nou al get dan kestion la, finn dir price, so data type li bizin currency. Dakor? Nou kapav kontigne ladan. Nou revini, lot processor li text, e so size li 30. Ok? Vwala, li dir nou processor, so data type li text, short text, e nou kapav met li 30. Vwala. Mintnan, screen, nou met li number, korek? Me li dir one decimal place, zot remarke la? One decimal place. Vwala. E so size li double, e li one decimal place. Sa zafer la, zot bizin fer atansion. Vwala, li dir mwa, screen, li double, double vedir decimal number, me enn plas, one decimal place. Vwala seki mo'nn fer li, mo'nn fer screen, li number, me so data type vedir double, double vedir decimal number. Me konbien decimal place? One decimal place. Ok? Sa bann zafer la, zot bizin montre mwa, pou mo kone zot pe kapav fer li. Mintnan, quantity sold, li dir number, selman long integer, vedir li whole number integer. Donk, quantity sold, number, long integer, vedir whole number, li pena decimal place. Mintnan, nou kontigne get ankor. Quantity sold, li dir number. Wi, sa nou fini. Availability, yes or no. Mintnan, availability, yes or no. Dan teori, parfwa zot apel sa boolean, e parfwa zot apel sa logical. Vwala, yes or no. Alright? Bon, la, seki nou montre zot, nou fini fer striktir tab la. Table la, so striktir nou fini mete. Mintnan, nou bizin ranpli data ladan. Bon, pou ranpli data, pou kree sa tab la, nou bizin al dan design. Nou fini dan design view. Dan design view, nou fini kree nou tab. Mintnan, zanfan, pou met data, nou bizin al dan view, view. Ok, view, vwala, view. Mo klik lor la. Ok, mo klik lor la, lor view. La, mo gagn li koumsa. La, mo kapav met bann data. Me dapre zot kestion lexamen, zot kestion, kestion 7, zot ti bizin ranpli li. Ok, kan nou gete, nou ranpli li avek sa bann data la. Vedir laptop la contains the following data. Li ena bann brand HP, Dell, Lenovo, Asus, Acer, Asus, et cetera. Bann model, nou ena bann pri, nou ena bann proseser, nou ena screen size, e nou ena kantite dan stok, e available, pa available, eski ena dan stok, pa ena dan stok. Vwala, mo'nn ranpli sa bann data la. Pou montre zot kouma mo'nn ranpli data la, mo'nn al dan Microsoft Access. So ID, li pou donn mwa otomatik, number 1. E la, mo'nn tipe, mo'nn met HP, mo'nn met so model Pavilion, e mo'nn met so price la. Mintnan, so price, li an dolar isi. Si zame zot ti anvi sanz li, so price, pa met li an dolar, met li dan lot currency, zot bizin re-retourn dan design view. E to re-retourn dan design view, to re-al kot currency, e so format. Vwala. Lor format la, to bizin rod enn format pou li. E to klik lor sa arrow la isi anba, e la to rod bann format. Korek? Ena bann format pou currency. Vwala, to trouve dollar sign, general number. Ok. E to kapav rod bann format kot to pe rod repons la. Ok, bann diferan format ki ena. E so decimal place, to kapav sanze. Vwala, ena bann settings, to kapav sanze la. Vwala, nou kontigne avek kestion la. Mintnan, nou fini fer tab la, nou fini ranpli data. Bon, mo montre zot kouma mo ranpli data. To al dan View, e la to ranpli bann data. Nou save tab la. Korek. Bon, price la, mo met li general. Ti bizin met, wi, vwala. Bon, nou kontigne sa topic la. La, seki nou fer, nou vinn la, nou fini met so data. Aster ena bann kestion pou reponn dan zot liv. Vwala, nou repran kestion 7. We have already created the table, the structure of the table. We have already filled it with our data, our record. Premie kestion li poze: How many fields are there in the table? Ok, how many fields? Fields ki vedir? Bon, nou gete ki bann zelev online, nou seye poz bann kestion. Zanfan la bizin reponn. Ok, how many fields? Nou pou reponn sa bann kestion la. Bon, la, Oubay, wi, mo trouv Oubay la. Sava, Oubay? Bonzour. Ale, mo pou koz ar Oubay la. Unmute. Mersi. Bonzour, Oubay, sava? Bon, la, setadir nou pe fer devwar kestion 7 dan ki paz ete, Oubay? Ale, to'nn ouver to liv. Ale, chek enn kout. Li dan paz 239, mo panse. Ok? Shahil pe reponn mwa ankor. Ale, premie kestion nou pe gete. Ladernie fwa, mo rapel mo ti poz twa sa kestion la. Ler nou fer enn tab, fields ki vedir, Oubay? Alo? Kouma la mute twa? Oubay, unmute. Ale, right. Oubay pe tann mwa? Ale, Oubay? Wi, to'nn ouver to liv? Kot liv la ete? Lekol? Ale, ouver to liv pou to kapav swiv devwar. Ok, nou dan paz 239. Dakor? Kestion 7 nou pe fer. Korek? Ok. Ale, nou al vit. Bizin al rod liv dan tirwar. Ale, nou poz sa kestion la, Shahil. Shahil, to la mem? Ale, right. Bon, nou'nn fini kre nou tab, Shahil. Fer koumadir nou'nn kre nou tab, get la dan Access. Nou'nn fini kre nou tab. Ok, nou kapav regete dan design. Komie field nou ena dan tab la? Field la ki vedir? Field la vedir bann kolonn. Komie kolonn nou ena? Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit. Nou ena wit kolonn. Eski li bon la? Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit. Ok? Vwala, kestion se how many fields are there? Repons, Oubay, se wit fields nou ena, wit kolonn nou ena. Korek la, Oubay, ou pe swiv? Ale, to'nn resi ouver to liv? Ale, right. Ki paz to'nn ouver? Ale, ki kestion to pe fer? Dakor. Ale, bann field, ki vedir bann field? Kolonn sa ou sa row sa? Kolonn. Ale, dan tab la, komie kolonn ena? Non, get bien tab la, komie kolonn nou ena? Sa tab la, table laptop. Ler nou fini met data lor tab la, nou ena bann kolonn. Get la, lor mo lekran. Komie kolonn mo ena? Samem nou apel sa field. Dan enn tab, nou ena bann field. Komie kolonn nou ena? Konte. Wit kolonn. Bann kolonn la, kouma apele? Wi. Wi. Wi, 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 wi. Availability vedir tou sa bann fields la. Ok? E konbien fields nou ena? Wit fields, wit kolonn. Mintnan, konbien record nou ena? Ki vedir record? Oubien, ki vedir record? Dan dernie klas, nou ti poz twa sa kestion la. Row. Record vedir row. Ok? Sakenn enn laptop, li ena enn record, li ena enn row. Konbien record nou ena? Vedir, lot fason poz kestion la, konbien row nou ena, vedir konbien record nou ena, vedir konbien laptop ena. How many records we have? Sink, dakor? So, nou ena sink record e wit fields. Korek? Ale, nou pran kestion la mintnan. Vwala. Kestion la se, how many fields are there in the table? Repons se wit. How many fields are there in the table? We have eight fields. Eight fields. Korek? Repons se wit. Ale met dan zot liv, swa ekrir. Mintnan, dan tou sa bann fields la, oubien, ena enn fields ladan pli inportan. Sa field ki pli inportan la, sa kolonn ki pli inportan la, nou apel sa, ena enn nom pou li. Kouma apel sa? Wi, primary key. Swa ena bann liv, lot bann loter apel sa key field, key field. Swa nou apel sa primary key. Dakor? E la, dan sa tab la, dapre twa, ki field pli inportan, ki rekonet sak laptop? De laptop pa pou ena mem. Wi, laptop ID, limem li pou primary key. Ok? Setadir ki field li primary key? Se laptop ID. Ale, kestion poze dan lexamen. Identify a field you would use as primary key. Dan tou sa bann field la, wit field la, ki field pou servi kom primary key? Repons se laptop ID. Vwala. Ale, mintnan, rezon. Kifer to'nn servi laptop ID kom primary key? Parski li servi pou idantifie enn laptop. Ok? It is used to identify a record uniquely. Parski pena de laptop ki pou ena mem ID. Vedir, there is no duplication of data. There is no two laptops having the same ID. Bon, kifer to'nn servi ID kom primary key? Parski li servi pou idantifie enn record uniquely. Repons se, it is used to identify a record uniquely. Vedir pena duplication. Bon, dan 10 minit, si li fini, zot re-login. Ena 24 zelev ki konekte la. Nou pou re-login e nou pou rekontigne dan 10 minit. Taler si li arete. Bon, which field is used as key field? Swa primary key. Dan tou sa bann field la, field ki pli inportan se laptop ID. Ki rezon nou pe servi li kom key field? Parski servi li pou idantifie enn record uniquely. Parski pena de laptop ena mem ID. Dakor? Vwala, sa se so rezon. Rezon, it is used to identify a record uniquely. There is no duplication of data. There is no two laptop having the same ID. Vedir, si nou get kestion B bien, ki field servi kom primary key, swa key field? Se laptop ID. Rezon kifer to'nn servi laptop ID? Parski laptop ID li inik. Pena de laptop ena mem ID. Sa rezon la ki ou'nn servi laptop ID kom primary key. Mo espere zot inn resi not li. Ok. Bon, ena enn take lor zot keyboard, apel sa print screen. To kapav fer print screen, ler to save li dan Word pou to kapav regete. Mintnan, mo kontigne lot kestion mintnan. Korek? Bon, sa se, li pe dir twa koumsa, enn klian ler li aste laptop, ok, a customer often asks question about, li demann kestion lor country, laptop la ki pei li sorti, so weight, laptop la so pwa, normalman enn laptop li 3.3 kilo, so kouler, e ankor lot bann detay li kapav demann twa. Dapre twa, ki bann detay li kapav demann twa lor enn laptop? Ale, Oubay, apar nou demann enn laptop sa bann detay la, ankor ki detay nou kapav demande? Par exanp, enn laptop, to demann so brand, brand vedir HP, Dell, so model, se pa Vostro, se pa EliteBook, so pri, so proseser, vedir so CPU, so vites, Core i3, Core i5, Core i7, so screen, so dimansion, 15.6 pous, kantite ki ena dan, to'nn vande. Eski ena dan stok, pena dan stok? Apar sa, klian la kapav demann ki pei laptop la sorti. Wi, we, ena zelev inn reponn tre bien. E ki pei laptop la sorti? Ki so pwa, ki kouler? Me kestion ki li pe demann twa, petet konplet sa tab la, to bizin ranpli sa tab la. E dan tab la, to bizin met ankor bann field so nom. Ki bann detay pou bann laptop to kapav mete? Ena zanfan, zot apel sa storage. Enn lot nom pou storage, kisannla kapav dir mwa? Wi, hard disk so capacity. HDD, hard disk so capacity. Ale, ankor lot kestion, Sahil, swa kelkenn ki online. Enn laptop, ki so bann detay nou kapav demande? Ki lot bann field kapav vinn pou enn laptop? Dan sa tab la, ki lot bann field nou kapav azoute? Hard disk so capacity. Bon, si nou dir hard disk so capacity, so data type ki li pou ete? Li kapav number, li kapav text. Ok, so size pa pou long, li pou kapav sink karakter. Mintnan, ki lot bann field kapav vinn ouver? Pou enn laptop, ki bann detay nou kapav garde ankor? Redir for, kikenn inn reponn? So display so size. Selman display so size inn fini done lao, nou pa kapav met mem repons. Vwala, screen size. Screen size, mo panse li mem zafer avek display size, 15.6 pous, si pa 14 pous. Bon, ankor bann detay dan laptop ki zot kapav demann enn dimoun. Swa detay la bizin garde laba dan table la. Core, Core i5, Core i3. Bon, eski sa linn fini done? Inn fini done, wi, proseser inn fini done. Nou pa neseser remet li. Proseser, se petet i3, i5, i7. Me inn fini done, nou pa kapav remet li. Li petet ankor bann detay, apar seki inn fini done, ki nou kapav mete? Repons. What other details for a laptop can we store in this table? Bon, si zot pa redir mwa. Wi, kapav lane, date manufactured, me mo pe donn zot ankor bann repons, vwala mo repons. To pe aste enn laptop, to demann so RAM, ki kantite RAM ena? Ok, RAM li kapav 4 GB, 8 GB, 16 GB. E ler nou dir 4 GB, 8 GB, 16 GB, li text sa. E maximum li kapav sink karakter. Hard disk capacity, zelev taler la ti demande, ti met sa storage. To kapav apel li storage, swa hard disk capacity. Li pou text. E maximum size, enn hard disk, kouma nou gard so bann data lor size? Nou kapav dir enn hard disk 500 GB, 1 tera, 2 tera, et cetera. Vedir, mo met li text avek mo met li maximum size. Mintnan, ler ou aste enn hard disk, parfwa ou demande ki Windows ena ladan. Samem nou apel sa operating system. Me Windows 10, Windows 8, et cetera. Mo met li text e mo met so size 20. Bon, e mo espere zot fer enn screenshot e zot not sa dan zot devwar. Laprosenn fwa, mo le zelev fer sa bann devwar la e fer bann screenshot, avoy mwa. Korek? Mintnan, si mo ti anvi met sa bann field la dan mo tab, kouma mo pou mete? Bon, meton mo kopi sa, get bien. Mo kopi sa, mo al dan mo tab. Kouma mo pou met sa bann field la? Mo al dan design view, vwala. E mo azout sa field la, la. Vwala, RAM capacity. Mo dir li text, e ki mo dir so size oubien? Sink. Chek bien, mo dir sink. Korek? Vwala, li text, e so size sink. Mintnan, si zot pa pe trouv bien, zot kapav zoom, hein. Zoom, zot pou trouv mwa pli bien. Mintnan, hard disk capacity. Sa osi enn lot field, mo pe azoute lor tab la. Vwala, hard disk capacity, mo met la, so size, e mo dir li text, e so longer, li kapav sink. Vwala. Mintnan, ena enn dernie field ki mo pe mete, ki Windows sa. Vwala, mo kopi sa, e mo pe azout sa dan tab la. Vwala, li la. E mo met sa, mo krwar so size, konbien mo mete? Enn vintenn, mo krwar. 20. Right. Ler mo fini kre sa trwa field la, mo bizin met data ladan. Pou met data, mo bizin al dan view. Mo trouve view. Vwala. Mo save mo table, mo al dan view. Mintnan, meton sa laptop HP la, zot trouve HP Pavilion, So pri li 47 990, li enn Core i7. Meton li ena 8 GB RAM. Kouma mo pou ekrir sa? Mo pou ekrir sa 8 GB koumsa. Korek, 8 GB RAM. So hard disk, meton li 2 tera. Mo met sa 2 TB. Korek, mo kapav kit enn ti lespas omilie, si zot oule. Korek, mo montre zot kouma mo pe met sa bann detay la. Avan pa ti ena sa bann detay la. La, mo montre zot kouma mo met sa detay la. E Windows, petet mo met enn Windows 10 ladan. Windows 10. Me Windows 10, li kapav Home, swa Professional. Mo met li Home, dizon. Vwala, mo gard tou sa bann detay la, la. Eski li bon? Mintnan, deziem, ou kapav kontign azoute. Meton sa laptop Dell Vostro la, enn Core i5, li kapav enn 4 GB. Ok. E vwala, li kapav enn hard disk 500 GB. Ok, 500 GB, li kapav enn hard disk 500 GB. Sa, mo pe ranpli. Ok. Me malerezman, zot trouve, mo pa pe kapav met ankor detay. E la, GB. Mo pa pe kapav met ankor detay. Vedir, so size ti bizin sanze, mo panse. Ti bizin plis ki 5. 1, 2, 3, 4, 5. Atann, non, la, li kapav mete, mo bizin pa kit lespas. Si mo met lespas, plis ki 5 pa'nn rantre, parski so size, mo ti dir 5. E si mo met lespas, li pa pou pran B la. G la, li pou pran, B la, li pa pran. Mintnan, Windows, mo kapav, bon, parfwa, si zot oule, zot kapav copy paste. Get la, mo kapav copy paste si Windows la parey. Mo kapav copy paste li la, koumsa. Korek? Bon, sa zot kapav ranpli. La, seki mo montre zot, mo montre zot kouma azout ankor bann field lor zot tab. Pou reponn kestion lexame la, vwala, li ti poz la kestion, ki ankor bann field zot kapav azoute ladan? Vwala mo repons. Korek? E ler nou fini azout dan sa bann field, sa dan bann tab la, li pou ankor detay la. Mintnan, nou pou fer enn query. Bon, dan sa query la, ki nou pe rode? Nou pe rod tou bann laptop ki li Core i7. Ok, nou pe rod tou bann laptop Core i7. Ale, lerla, taler nou pou al gete kouma nou pou gete si pa ena dan stok ou sa pena dan stok. Bon, kouma nou fer query? Bon, pou fer query, ok, pou fer query, mo close mo table, mo save mo table. Korek? E mo al dan create, e ki mo pe al kree? Query, mo dir create query. Vwala, mo al dan query, to kapav pran wizard, swa to pran design. Ale, mo pe fer query design. Korek? La, li dir mwa, lor ki tab to pe al query? Mo pe al query lor student, mo pe al query lor laptop table. Mo azout mo laptop table la. Mintnan, mo ris sa lao pou mo trouv li pli bien. Vwala. Bon, meeting la inn fini, nou pou rezwenn. Osi ase sa, portab la, la, regard li. Alo. Ok. Bon, nou regete si tou zelev inn join. Bon, tou sa devwar la, zot bizin fer e avoy mwa, montre mwa kouma zot pe fer sa la. Ok. Vwala, mo fer mo pratik. Mo montre zot kouma mo fer query. E mo pou avoy zot sa video la dan YouTube e zot kapav recheke kouma mo fer e zot retravay. Bon, ena 22 zelev inn fini join. Nou kontign nou klas. Bon, mo double click lor laptop ID, lor brand, lor model, lor price, tou seki zot anvi paret, zot click. Ok, e screen size, quantity, la, la. Bon, RAM, tousala, si mo pa anvi mete, to kapav tir li. To kapav right click lor la, to kapav delete. Atann, en. To kapav minit ar zot. Enn minit. Ok, nou kapav tir li. Si nou pa bizin zafer, nou kapav tir li. Mintnan, nou get enn kout, ki nou pe rode? Nou pe rod tou bann laptop Core i7. Vedir proseser. Zot trouve la kot nek criteria? Criteria dan sa trou la, so proseser bizin Core i7. Bon. Core. Mo panse nou bizin ekrir li parey kouma ti ete. Ok, li bizin koumans par C kapital, C O R E, e I kapital, e 7. Right, Core i7. E ler nou fer sa, get li met li otomatik inverted comma. E mo view li, non. Kifer pa'nn gagn nanye kom rezilta? Probableman, nou get enn kout, kouma inn ekrir Core i7 lor proseser. Ena enn lespas, mo panse. Korek, ena enn lespas ki inn fer enn problem la. Ok, partou mo krwar ant Core avek i sa, mo'nn kit enn lespas. Ok, ale nou reget li enn kout. Vwala, si ti ena lespas, li pa pou save. Mo save mo table, mo retourn la. Core i7, mo panse ena enn lespas ant i7. Vwala. La, mo rerun li, mo gete si mo pe gagn tou laptop Core i7. Vwala, mo ena de laptop Core i7. Dakor? E si mo ti pe rod bann laptop Core i3, si zame mo pe rod bann laptop Core i3, mo re al dan design view e mo check enn kout si mo kapav met laptop Core i3. Vwala, mo fer enn query de laptop Core i3. Mo gagn repons de tou bann laptop Core i3. Vwala, mo ena enn sel laptop Core i3. Mintnan, si mo ti ena pou get bann laptop Core i5, mo tir sa, mo met Core i5. Korek? Vwala, Core i5. Mintnan, nou kestion, li pa ti Core i3, Core i5, me plito kestion la, li Core i7. Me anmemtan, sa kolonn ki apel availability la, li bizin yes. Availability vedir li bizin dan mo stok. Mintnan, mo pou retourn dan design view. Mo pou remet sa, li enn Core i7, mo'nn dir. Laptop la, mo pe rod lalis de tou bann laptop Core i7. Me anmemtan, dan availability, li bizin anmemtan yes. Vwala, mo met li yes. Vedir li bizin available dan mo stok. Vwala. Korek? Bon, nou check enn kout. Nou ena de laptop ki Core i7, wi, nou ena enn Dell HP avek nou ena enn Lenovo, e li available. Korek? Mintnan, fer koumadir, nou save li, nou save nou query, nou met li, query la, nou donn li enn nom, query, atann, hein, si nou resave li, yes, do you want to save the query? Mo donn li enn nom, mo donn li list of Core i7 laptop available. Ok, list of Core i7 laptop available. Vwala. Lalis de bann Core i7 ki available. Ok? E get query la vinn la. Mo kapav re-rant dan query la. List of Core i7 laptop available. Mo kapav re-rant dan query la e mo gete, mo ena de laptop ki available. Mintnan, zanfan, si enn laptop ti available, enn la pa available, mo rant dan table la. Meton sa de laptop ki mo ti available, Core i7 la, enn la, dizon, Lenovo la pa available. Korek? Zis HP la available. Korek? Si mo ti fer mo query aster, mo relans query la, zot pou trouve enn sel laptop available. Korek? Toulede pa available, zis enn sel. Me selman si mo al dan tab la, mo close sa. Si mo met toulede laptop available, vwala. Sa osi enn Core i7 sa. Mo met li available. E si mo repoz kestion la, konbien laptop Core i7 la available? De pou paret. Vwala, nou montre zot kouma fer query. E dan sa query la, nou ena de kriter. Ena Core i7, laptop la so proseser bizin Core i7. Anmemtan, li bizin available. Korek? Vwala, nou explik zot sa. Mintnan, nou kontigne avek nou kestion. Korek? Vwala, sa mo fek fer. Dan zot liv, li paz 239, kot nou gete ki proseser li bizin Core i7, e laptop la available, e li donn nou repons. Vwala, li poz nou enn kestion. Using the table laptops, display the results. Vwala, result la, se seki nou gagne, repons. Vwala, sa li result. Korek? Vedir de laptop ki available, enn la HP Pavilion Core i7 li available, e lot laptop ki available, se enn Lenovo Flex 5, li available. Sa de laptop la available dapre nou query. Query la vedir nou poz kestion, nou gagn repons. Korek, zanfan? Sa mem repons ou ena pou met li dan ou tab la. Vwala. Fer screenshot e gard repons la, zot pou ekrir sa bann repons la, zot pou avoy mwa. Ok? Apre, zot pou avoy mwa. Mintnan, mo kontigne avek mo kestion. Ale. Nou get sa kestion la. Sa kestion la osi, zot bizin travay e avoy mwa. Create a query that display. Bon, mo pe dir zot fer enn query kot ki bann zafer pou paret. Tou zafer pa pou paret, zanfan. Brand pou paret, model pou paret e availability pou paret. Trwa zafer ki pou paret. Laptop la, so cost, li bizin 30 000 roupi, e anmemtan, li bizin Core i5. E li bizin sorted in ascending order of brand. Ok? Bon, li pa konplike, nou fer li enn par enn. Premie, nou al kre enn query kot sa trwa zafer la pou paret. Brand, model e availability. Korek? Ale, pou fer sa, ki nou fer? Nou close sa query la. Korek? Mo al kre enn nouvo query. Kouma pou kre enn nouvo query? Nou klik lor Create. Apre, nou al dan Query Design. Apre, nou swazir lor ki tab nou pou fer query. Lor laptop, mo fer Add. Apre, mo close sa. Right? Apre, mo met mo bann fields. Bann fields, mo met bann fields ki inportan. Bon, ki fields li dir nou inportan la? Nou reget kestion la. Wi, li dir brand, model e availability. Ale, right. Mo met mo brand, mo met mo model, avek mo availability. Sa trwa zafer la bizin show. Get kot show la, ena tik, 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 tik. Sa trwa zafer la show. Me pou bizin ena ankor bann fields pou mo met bann kriter. Bon, nou get enn kout ki kriter li bizin. Li bizin so cost 30 000. Vedir mo pou bizin ena sa price la. Price. Ale, kot price, mo pa pou met show, parski mo pa bizin li dan repons. Me selman so criteria, mo bizin met li 30 000. Vwala, criteria, mo pe met li 30 000. Vwala. Korek? Setadir bann laptop ki pou, li dir 30 000, swa plis ki 30 000. Nou get enn kout ki li dir. Cost more than 30 000. The cost is more than 30 000. Vedir bizin met greater than. Vwala, greater met koumsa. Plis ki 30 000 so cost pou ete. Me mo pa'nn fer show. Si mo pa bizin li dan repons. Mintnan, mo kontign explike. Laptop la, li bizin enn Core i5. Li bizin ete enn Core i5. Vedir ki field mo bizin azoute? Processor. Me selman mo pa pou met show. Mo pa pou display li. E so proseser bizin enn Core, vwala, Core, lespas, i5. Vwala, li pou met inverted comma la, otomatik li. Vedir proseser la, li bizin enn Core i5. Mintnan, ankor enn lot field ki inportan, li bizin brand, li bizin sorted. Sorted vedir arrange in order, ascending order lor brand. Vedir, zanfan, mo bizin vinn lor query la, mo bizin azout brand ladan. Vwala, brand. Selman rapel bien, brand li pa pou show. Parski zis trwa field li dir show. Non, brand mo deza ena li. Ok, sa mo kapav delete. Mo kapav delete li, parski brand mo deza ena. Me selman brand ki li dir sort. Get kot ena ekri sort la, la. Mo bizin met li ascending order. Ok, vedir li pou dres li dapre lord, brand, ascending order, vedir A to Z. Descending vedir Z to A. Ascending vedir A to Z. Bon, mo reget kestion la bien. Kestion la, li dir, li bizin montre brand, model e availability. Vwala, show, brand, model e availability. E li dir ankor enn zafer, li dir so cost bizin pli gran ki 30 000. Vwala, so cost pli gran ki 30 000. E ki li dir ankor? Li dir li bizin proseser Core i5. Wi, Core i5. Ah, wi, li dir or. Sa tre bien, enn zelev inn remark sa. Ki vedir or? Vedir nou pa bizin met sa dan mem lalinn. Nou bizin tir sa kriter la, la, Control X, nou met li dan lot lalinn. Get lot lalinn la, or sa, zot trouve lot lalinn anba la, or. Vwala. Setadir, nou bizin enn laptop, swa li enn Core i5, swa li pli gran ki 30 000 so pri, ok, swa li enn Core i5, me li kapav toulede osi. Li kapav li enn Core i5 si, me anmemtan li pli gran ki 30 000. Oubien li pli gran ki 30 000, oubien li enn Core i5. Vedir ena trwa opsion. Swa laptop la pli gran ki 30 000, swa li enn Core i5, oubien li kapav toulede osi. Korek? Vwala. Mintnan nou reget kestion la. Nou fini fer li pou zot. E repons nou pou rann li aster. Ler nou rann li, nou view li. Vwala, ler nou view li, vwala bann laptop ki'nn paret. Ki bann laptop inn paret? Asus, Dell, HP e Lenovo. Korek? Sa bann laptop la inn paret. Mintnan, nou kapav save li. Ok, mo'nn fini save li. E query la, nou donn li enn nom, nou apel li list of laptops. Ok, list of laptops. Ok, list of laptops, li bizin Core i5. Core i5, or li bizin greater than, ki li bizin ete? Greater than 30 000. Wi, 30 000 roupi. Vwala. E pou pa fer konfizion, mo krwar mo'nn deza fini kre enn lot, mo'nn apel li good. Korek? Mintnan, kapav mo ti deza fini kre enn lot laba. Mo kapav close sa. Mo gete. Bon, konbien laptop inn paret la? Ena enn Asus, ena enn Dell avek enn Lenovo. E, wi. Mo krwar mo ti deza fini fer li. List of laptop. Wi, mo ti deza fini fer li. Mo gete si mo ti gagn mem repons. Wi. Mo ti gagn mem repons. Me erer ladan, se pri pe paret avek proseser pe paret. Me li pa ti dir nou pri avek proseser bizin paret. Si nou ti anvi tir li, pri avek proseser pa bizin paret. Lerla mo tir sa tik la, mo tir sa tik la, e mo re-run li, e mo gagn mem repons. Ena enn Asus, ena enn Dell, ena enn HP, ena enn Lenovo. Me selman zot remarke, li'nn met li dan lord ascending order. Premie laptop la dapre brand, Asus paret avan, Dell apre, HP avek Lenovo. Kifer? Li'nn sort li. Sort li vedir li'nn arrange li in order dapre brand. Ok? Dapre so brand, li'nn arrange li dan order. Vwala, nou'nn reponn sa kestion 8 la osi, nou'nn fini reponn. Mintnan, nou'nn ariv lafin de sa unit la. E si zot ena kestion, zot dir mwa. Prosenn klas, mo pou fer dan reports. Mo pa pou al dan reports zordi. E mo ena pou fer reports avek mo ena pou fer forms. Sa de zafer la, mo pou pran li dan bann prosenn klas, parski si mo donn zot tro boukou devwar, li pou konfizion pou zot. Vwala, sa forms, mo ena pou explike dan prosenn klas. Korek. Mo ena pou fer bann devwar, sa bann devwar la, mo pou korize dan bann prosenn klas. Vedir, mo ena pou fer forms avek reports prosenn klas. Zordi, mo'nn met lanfaz plis lor query, e mo pou koz ankor lor query. Me mo espere tou zanfan inn konpran. Si zot ena kestion, zot dir mwa. E sinon, mo pou terminn sa klas la isi. Mo fer enn video dan YouTube. E mo abitie fer video dan YouTube. Mo espere tou zanfan inn kapav konpran kouma fer query. E zot avoy mwa zot devwar. Matin la, mo tcheke, boukou zelev pa'nn avoy mwa devwar. E zot kone kouma mo tchek zot devwar? Li fasil pou mo tchek zot devwar. Mo al lor Classroom, vwala. Dan Classroom, mo rant dan zot klas, mo gete konbien zelev inn avoy mwa devwar, e prosenn klas, mo pou demande kifer zot pa'nn avoy mwa devwar. E zot fer bann screenshot, zot avoy mwa, swa zot avoy mwa file la antie, parey kouma Shahil inn avoye. Shahil inn avoy mwa devwar la an antie. Mintnan, si nou rant dan zot klas, nou gete konbien zelev inn fini anrezistre e konbien zelev ankor anrezistre. Ok, enn minit ar zot. Vwala. Sa zot klas, zot kone zot ena enn kod. Vwala, sa zot kod 6JAFP4V. Sa zot kod. Espere tou zanfan inn note. E zot ena enn WhatsApp group ki nou pe koze. E devwar, mo'nn tcheke. Kisto ti avoy mwa devwar. Korek. Vish inn avoy mwa devwar. Touga inn avoy mwa devwar. Kedan inn avoy mwa devwar. Blackout inn avoy mwa devwar, et cetera. Vince inn avoy mwa devwar. Ramgoolam inn avoy mwa devwar, Azmat Ali inn avoy mwa devwar, Bimanaiko inn avoy mwa devwar, Boudou inn avoy mwa devwar. Ok, Oubay pa'nn avoy mwa devwar. Ok, ale, vwala. Sa bann zelev ki'nn avoy mwa devwar, e mo'nn fer bann komanter. Vwala, vwala, bann devwar ki'nn avoy mwa. E mo dir zot, si zot pa'nn konpran, mo'nn fer bann video dan YouTube, get mo video la. Zot kapav klik lor la, zot kapav, mo pou avoy sa video la osi, seki mo'nn fer lor YouTube. Ok? Vwala bann zelev ki'nn avoy mwa devwar. Mintnan, mo pou, wi. Wi, me get enn kout, ou kapav reponn bann kestion la osi dan kaye, fer foto, avoye. Ok? Vwala, me selman mo bizin gete, zot bizin donn mwa bann respons, sipa zot pe konpran devwar la ouswa non. Bon, zordi mo ti kapav explik ankor plis. Me mo trouve boukou zelev pa'nn avoy mwa devwar, sirtou query zot pa'nn avoy mwa. Mo pe atann get sa bann repons la. Bon, mo pou stop sa video la, mo pou load sa dan YouTube, enn video apepre 40.